Hnub no yog hnub tim 7 lub 1 hlis ntuj xyoo 2023. Ntawm no yog lawv tsiab peb caug Hmoob Fab Kis, Hmoob Amelikas lawm nyob rau qab Lis Yoos, Lis Yoos Fab Kis teb. Ces tus no uas sawv daws kuj yog tshaib tshaib tsiab peb caug thiab, tau ob xyoos peb xyoos no lawm ces tam no neeg kuj coob coob nkaus tsev vaj tsev lawm thiab. Ces nyob teb chaws no ces nyob rau nraum zoov xwb, tsis nyob hauv tsev, tsis nyob rau nraum tshav puam, yeej nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb ces tam no sawv daws twb tuaj nyob los ces cov tub hluas ntxhais hluas yog tuaj pov pob ces yuav muaj npaum li no tsis tshaj. Cov muag khaub ncaws nyob txog tom no, tom no, tom no cov tuaj nyob zov tuaj nyob ntsia, nyob txog tom no. Cov tuaj ua si, tub hluas ntxhais hluas, tub laus ntxhais laus, ces tuaj pov pob nyob txog tom no. Los txog tsev mas nej kuv qhia lus Hmoob rau tom ntej no, nej cov me nyuam tsis paub lus Hmoob. Kuv xav tias cas nws hais li no, nim no yus laus los yus thiaj muab tso tso tias cov lus no yog cov lus tseem ceeb tshaj plaws. Es kuv muab qhia rau nej cov me tub me ntxhais uas tseem loj hlob tam sim no pawg lug ntawm nej. Nej mus kawm ntawv niaj hnub hais lus Fab Kis txaus lawm los txog tom tsev nej tsum xyuas tias peb niam peb txiv lawv coj li cas thiab peb yog Hmoob teb chaws Fab Kis, peb tsum xyuas nco peb qhov kev coj mus tseg thiab es kom txawm hais tias tsis muaj cov laus los yus Fab Kis mloog tias nej yog Hmoob los, nej tus txij zoo cas nej thiaj paub qhia lawv thiab na. Lo lus no yog ib lo lus tseem ceeb tshaj plaws. Lawv kuj hais tias kuv quaj txog quaj neeg ntawm ib xyoos. Tso ib qho me me no pub peb sawv daws saib xwb. Li tso dua ib tsoom yog phooj ywg.